Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, karena pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dia memudahkan kita bangun dari tempat tidur, sehingga kita hadir di tempat ini telah melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Ya. Secara otomatis, ipakkuli-kuli makkeda kita telah mendapatkan pahala seakan-akan sholat sunnah satu malam. Lebih-lebih pada bulan ini, ya, bulan Rajab, salah satu bulan di antara empat bulan yang dimuliakan, yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, berpisah Rajab. Iyatu sehingga engka paddoangeng mappamula bulan Rajab, nabaca Puang Imam Dedero, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Dua intina paddoangeng iye. Yang pertama, illaui barakka bulan yang diberkahi dari Rajab. Yang kedua, illau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi napadapiriki bulan Ramalang. Bulan lebih afdal lagi, lebih berkah lagi. Jadi sahaba'e enneng uleng melo nattama Ramalang, napersiapkan alena sampai 6 bulan setelahnya dia evaluasi diri. Ya. Kebetulan Rajab tahun ini bertepatan dengan tahun baru Miladiah, Masehi 2025. Engka to paddoangeng, iye khusus selama bulan Rajab. Ya. Selama bulan Rajab. Allahumma barik, Allahumma gfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Makanja khusus bulan Rajab, tapi sewaktu bisa saja, walaupun penjelasannya di situ bulan khusus bulan Rajab. Ya Allah, ampunilah kami. Ya. Rahmatilah kami, kasih sayangilah kami. Dan terimalah taubat kami. Sesungguhnya Engkau Maha Menerima Taubat, lagi Maha Penyayang. Iye dua mo, iye ampunang pammasena Puang Allah Ta'ala nennia ampunanna ilolongeng luar biasa. De'gaga halangki tama suruga sangadinna setelah melalui alam barzah dan kiamat. Iyatona parelluki hati-hati makkukkuewe. Nasaba yakko ibacai media sosial atau kenyataan di masyarakat, maegana agguruang napitakki Puang Allah Ta'ala. Ya. Maegana amateang ririta. Kafa bil mauti wa'iza. Mamadaini amateangnge manjadi siddi agguruang maraja. Kami di Kementerian Agama, Ya, 1 tahun yang lalu, artinya tahun 2024, punggawata ko wilayah, laoi Makassar pertemuan, meninggal di sana. De pernah genna sitaung bertugas, atoro'na Puang Allah Ta'ala. Iye Kanwil makkukue, depa nagenna 2 minggu kapang purana mate, ilantikni Kanwil e. Memang magampangmi. De nappa pada ke Pak Imang, siladde tau sappa. Iyanaro perlu ihargai imatta. Yakko pajabat makkoro, cinampa. Sebab tidak bisa kosong lama. Ada hal-hal yang mau diselesaikan. Tapi oke, bagi saya belajar juga. Iyaro sebelumna Kanwil iro matewe, iya metto iya makkukue, jabat makkukue sebagai penjabat. Ya, tetapi laingngi menre pemeng, sehingga mate ro, iya si menre. Ya, ini membuktikan bahwa idi rupa tauwe serakkangngi urusatta ke Puang Allah Ta'ala. Berdoa, berusaha, pada akhirnya kehendak Allah yang jadi. Ya. Tahun lalu juga anak teman kami meninggal. Seandainya ro, iyanaro perlu persiapkan diri kita. Nah, perlu ki banyak mohon ampun kepada Allah, banyak memohon rahmat Allah. Iya duae menjadi andalan bagi umat manusia. Saya perhatikan doa dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak terlepas dari dua ini. Tambahan meni lainnya. Ampunang. Iyanaro sehingga makkeda gurutta, yakko engka paddoangemmu, tambai toi, sebab itu kita massempajang, baik sujud terakhir maupun setelah tahiyat, fil alamina innaka hamidum majid, boleh ditambah doa. Tapi dia bicara lagi. Ya, kalau saya dalam hati saja. Ya, jadi lo doang, "Allahummaghfirli warhamni fa innaka antal ghafurur rahim." Iyanaro ribaca ko sujudki. Ya, ko meki tambai, tambai pi. Aga melo tatambai. Yang penting sesuai sunnah. Yakko bahasa Ogi dalam hati saja, jangan. Apa namanya? Ko jamaahki, ya curi imang bawang. Ya, atau massempajang sunnaki, idi mani nonroi, atur waktutta, akkasiami lo tabaca. Yang ketau ita koro, makanja te baca, Allahumma rzuqna makhraja, eh Puang, alengnga jalan keluar menghadapi masalah. Tidak ada manusia tidak punya masalah. Engka jamaah pura palettu ko ya, kada Ustaz, de ya Allah, massempajang subuh koro anu we. Koro musalla ero, ke musalla na jello. Maka kamagi, Pak, namacawe bolata nasa. Aga imangnge yakko sujud terakhir i, ettapa. Maka kawat itu, demi nengka orang berampi pi, tidak boleh imam begitu. Yakko idi alaleta, weddissa, namo bekka 10 dibaca iro jaji to. Ya. Tapi yakko massempajang ri alaleta, saya tahajud hajat bagus kalau langsung. Waktu yang paling dekat antara hamba dengan Tuhannya, bahwa sajid, ketika sujud. Tersampaikan una-unatta. Pammasena Puang Allah Ta'ala lebih besar daripada semua masalah yang kita hadapi. Ya, kalau kita baca sejarah, manusia yang paling banyak masalah dihadapi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dia nggak biasa. Kenapa? Karena dia dekat dengan Allah. Makanja sempajang. Ya. Nah, sininna tawa-tawa lebbi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, ditambahi sikuru, "Wa tub alayya." Ya, "Wa tub alaina." Terima toi tobakku, Puang. Nasaba iro rupa tauwe, narekko madosai, mabelai ri Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko sadar si, itu namanya kembali lagi kepada Allah. Taubat. Innaka antat tawwabur rahim. Majeppu iko Puang, Puang yang menerima taubat dan Maha Penyayang. Jadi aksana Kasih sayangnya Allah itu luar biasa. Kadangkala rupa tau de' nasadari ro. Pa iro Puang Allah Ta'ala ko madosaki, naddampengki, natarima tobatta sepanjang malam yugargir. Innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yugargir. Iyaro Puang Allah Ta'ala senantiasa natarima taubatna atanna, lisungenna atanna pole ri dosae lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala sepanjang de'topa nadapi galaggana. Ya. Nakkotoni biasa massessekale tauwe. Rabbirji'un. Ko mate ni, meli mate, bakka meli mate. Eh Puang, tunda jolo sebentar, tunda sebentar. Ya. Kenapa? Ya, melona massidekka Puang. Melona massumbang Puang. Padahal wettunna magala, de' namelo massumbang. De' namelo tarimai cellenganna NU sibawa DDI. Ya. Jadi luar biasa itu sedekah subuh. Cellenganna DDI ku bolata, cellenganna NU, luar biasa. Luar biasa itu, ta' 200, 500, kurang lebih ta' 20 juta siuleng ko wita ero natarima NU untuk perkembangan dakwah. Sebab makkukkue banyak juga tantangan. Iro iya, dewa wisseng ma-Facebook. Tapi makkedai engka sibuakku atau adik kelas saya, kepala KUA di salah satu kecamatan di Barru, ketinggalaki Ustaz di ma-Facebook. Engka to makkedai aja nalewat tutta. Terpaksa wagguru ini, yang penting purni baca, bisa komen itu saja, bisa. Banyak saya komen. Nabi Muhammad pernah mengatakan, o komen koro, na ustaz ero, ustaz yang mereka, karena Nabi Muhammad memang pernah mengatakan, "Kullu bid'atin dalalah," tetapi Nabi Muhammad tidak pernah praktekkan itu. Padahal ulama salaf sudah mentakhsis bahwa tidak semua kullu itu semua, bisa saja sebagian. Contoh, manennaka makkoro Facebook e. Engka to tanggapi makkeda, "Weh, bagus." Engka to mereka-mereka tidak senang. Maka contoh dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ja'alna," dan kami jadikan setiap sesuatu dari air. Kullu to? Kulla syai'in hayy. Setiap yang hidup diciptakan semua dari air. Kalau kullu diterjemahkan dengan semua, tidak ditakhsis, berarti salah ayatna Puang Allah Ta'ala tu. Nah, ayatna Puang Allah Ta'ala de' nasalah. Coba gare malaikat diciptakan dari cahaya, jin diciptakan dari api. Pekkoni ro melo ambil jalan tengah. Nah, ulama salaf sudah mengatakan, sudah ditakhsis. Ada bid'ah yang baik, ada yang bid'ah yang sayyi'ah. Yang kedua, dua orang pegang. Okko surah An-Naml membicarakan tentang Ratu Balkis, makkedai, "Wa utiyat min kulli syai." Iro Ratu Balkis yalengngi sinin kullu ya, kullu atau kulla kulli, yalengngi sininna sesuatu. Padahal lebih kaya Nabi Sulaiman daripada Ratu Balkis. Berarti semua di sini sudah ditakhsis, makkeda sebagian. Ya. Jadi okkoro biasa halangi saya ketika menyampaikan seperti itu. Nah, tentu idi okkoe jamaahna Al-Ansar e, tentu sudah ada pegangan. Jadi aja talesse. Insya Allah guru-guru kita itu yang pernah mengajarkan kita, yang penting aja tamakkebua laingnge selain yang diajarkan guru kita. Sudah mantap itu. Siddi laleng iya tu. Ya. Nah, sininna teman-teman lebih hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makkukkue kita kembali bahwa kita berada pada tahun baru Miladiah. Berada pada bulan yang berkah. Oleh karena itu, perlu ki mappikkiri, muhasabah. Ikapase-kapesa aleta, inilai aleta. Aja na tauwe nilai, aleta nai sendiri jolo. Makkeda magamoje ro iya tahun 2024. Engka moga menjadi orang beruntung atau rugi? Kalau kita menganggap diri kita beruntung, artinya alhamdulillah amalakku, terri mokka mabbere jama, massidekka mokka, terri makanja hubungakku ro apa tau, kita tingkatkan. Ya, kita tingkatkan. Tetapi narekko engka sianggap makkeda banyak kelalaian saya, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tinggalkan itu. Kalau tidak semuanya, sedikit demi sedikit. Ya, kita tinggalkan. Kita tingkatkan amal ibadah kita. Nasaba, makkeda denre amateangnge luar biasa. Ya. Bahkan engka ko grup kami ini, mungkin ke Bapak Ibu sudah baca juga. Ero jadwalna ero ustaz, doktor ini. Mate, misalnya buat essoe, mate tauwe, jadwalna mate konni matasia. Allahu Akbar. Depa nadapi wenni alena mate. Rencanana tauwe alena mele pattasia wenninna, tapi ero essoe dia mati. Ya. Ini semua. Tapi ya, ustaz e mabbicara makkukettarni jolo, tau laingnge mate monri ustaz e. Atau monri ustaz e tau yang lo yolo. Sebab kita masih banyak yang perlu kita lakukan. Tapi sering saya sampaikan bahwa aja namateangngi tau, sebab sesuatu yang pasti. Baik anak muda, remaja, anak-anak, lebih-lebih ko tomatoa. Nasaba itu ko tomatoa, siddimi natajeng. Ya, amatengeng, mohon maaf, tomatoaki. Tidak mungkin malisuki malolo di tomatoa. Tidak mungkin. Yakko biasa runtu anak gurutta makkeda, "We, pina malolewi ta gurukku," ai, bicara anu mi atu. Pina malolewi ta pung anu, ai, degaga itu. Ya, bolehlah kita bergembira dengan menghibur seperti itu. Yang jelas, tattamba umurutta 2025, kurang ijatata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, oleh karena itu, iyana perluna muhasabaki, senantiasa berpikir, maga moje ro iya. Nasaba perjalanan masih jauh. Kita sekarang berada pada alam yang ketiga. Dua pi alam. Nakko lestekki liwe alam barsa, amateangnge, de narisseng makkeda berapa lama di situ. Bayangkan anaknya Nabi Adam, Habil yang dibunuh oleh Qabil saudaranya, sampai saat ini masih ada dalam alam barzah. Sampai yang meninggal hari ini. Ya, kalaupun ada yang diberi kenikmatan dalam alam barzah, itu persenna mi yalengngi, tania apa aslinna. Baru angin-angin, hawa-hawa surga, hawa-hawa neraka. Aslinya nanti sudah hari kiamat. Ya. Sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, nasaba pasti massesekkaleki. Ya, pasti massesekkale. Tau makkasiwiangnge massesekkale, tau lebbi-lebbi pa tau de'e. Seandainya makkedai, seandainya engka mupa kesempatakku baca subhanallah. Ya. Farji'na na'mal shalih. Eh, Puang, palisuki atau tunda dulu kematian kami. Magai melo na massidekka, wa akum minas sholihin, melo tona mancaji to madeceng. Nappa melo maega tau makkoro. Ya, nappa melo berjama, melo meni mate, cocok ga? Pada wettunna magala teriolli bekka lima siesso siwenni nasuro molliki Puang Allah Ta'ala, de nolli bawangki Puang Allah Ta'ala. Hayya alal falah, pada lono lolongeng kesuksesan. Ya. Minimal ketenangan dalam hati. Nasaba idi tu passempajangnge, narekko napi wettue engka jama-jamang de nawedding tunda, gelisah sedding atie. Artinya, wedding jaji jama ero, tapi atie engka ko masigie. Engka ko sujjadae, artinya to melo massempajang. Ya, itu suatu berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kapesa aleta. Jangan sampai menjadi tau rogi. Ya, sebab engka seddi surah dalam Al-Quran, termasuk surah pendek, tiga ayat, tapi makkeda Imam Syafi'i, seandainya rupa tauwe napikkiriki, narenungkangi makna yang terkandung dalam ayat itu sudah cukup baginya. Atau weddikki makkeda, ini pendapat, seandainya degaga ayat turun selain wal asri, sudah memadai dipakai untuk dunia sampai akhirat. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kira tapalak maneng ya roh. Ya. Kongka tau de napalai surah Al-Asri, malebbini yawana tanae nonroi daripada yase'na. Ya. Yako Facebook, HP, media sosial, messa maneng. Pesepak bola, Ronaldo, Messi, Karim Benzema dan sebagainya, messa maneng. Tapi ko Al-Asri napalai, nah, enaro denre makkeda masor lebbi artinya, ya. Bismillahirrahmanirrahim, wal asr. Ya, biasa toh yang kalau kita wal asr, tidak boleh karena bukan qalqalah. Wal asr. Hafid, lidah menyebut roh. Nattanrongi Puang Allah Ta'ala demi masa, demi waktu. Maka ada yang demi waktu asar. Sebab ko asari kan melo dilabu essoe. Ya. Kalau mau lengkapnya bisa buka tafsir gurutta Profesor Quraish Shihab. Ya. Ada bukunya juga Wawasan Al-Quran. Ya, ada di situ. Demi waktu. Jadi itu ke Puang Allah Ta'ala bersumpah, di balik apa yang disebut itu berkah semua. Banyak keistimewaan. Seperti walail, wadduha, waktu duha. Ya. Wal qamar, bulan. Itu semua menjadi pelajaran bagi kita. Dena pada di rupa tauwe, iya pa natarima sumpata, narekko makkaki wallahi, tallahi, billahi. Ya, dan tidak boleh sembarangan begitu. Biasa nang ketahui nasa wallahi kak. Nah, jangan sampai ditongan menggunakan nama Allah, ini luar biasa dosanya. Jadi natanrongi Puang Allah Ta'ala demi masa, demi waktu. Ya. Innal insana lafi khusr. Nah, tidak boleh juga khusr, ya. Khusr. Bukan qalqalah. Majeppu sitongeng-tongenna rupa tauwe engka ri lalenna arogiangnge. Maka je koe laleng, berarti sininna jamaah pura kemassempajang subuh koe engka maneng mopi ri lalenna masigi sebagian ya. Yaseng jadi ri lalenna arogiangnge, rogi rupa tauwe. Engka pangka'na rogi, lebbi-lebbi pa de'ga pangka'na. Tau sogi rogi, lebbi-lebbi pa tau de' nasogi. Tau mageretta'e rogi, lebbi-lebbi pa tau makurang geretta'e. Ya. Sitongenna je idi rupa tau itu mageretta manekki, nasaba Puang Allah Ta'ala pancajiki. Magimi makkedaki makurang kanja kaya nasaba tabandingkangi tauwe. Ya. Tadi engka ya wakkada majaka. Ya. Jadi Allah yang menciptakan kita. Bersyukur kita seperti ini. Innal insana lafi khusr. Jadi engka maneng arogiangnge. Tapi jangan sampai di situ. Sebab kadangkala di rupa tauwe, mala dasar ayat, depa nalettu, naleppang. Pero gimana gere tauwe, passempajang rogi to, jawabanna tau massempajang. Tau malabo rogi to, engka illa, kecuali. Illalladzina amanu, tau makanja'e teppe'na. Jadi teppe' yang dimaksud di sini bukan sekedar penghias bibir belaka. Karena teppe' katu ya. Kita lihat, membenarkan dalam hati, ya, mengucapkan dengan lisan, dibuktikan dengan amal perbuatan. Jadi salah satu tanda tau mateppe'e narekko lo lisui lo masigi'e. Saksikan bahwa dia orang beriman. Ya. Termasuk to mateppe' inilah aleta narekko tarima kanja bicaratta. Narekko engka nengka wettu maja'i bicaratta nasaba situasi, langsung istighfar. Ya. Ya, sebab iya tu Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Nigi-nigi mateppe ri Puang Allah Ta'ala, nennia esso ri munrinna taro laloi, tapi napuada kada madecengnge, iyarega mammekko. Nah, tetapi kalau kita dianiaya, boleh materra-terra ero bicara, tapi pada akhirnya nanti kita saling memaafkan dan mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi tapares, ipares-pares semarang lagi tau kada. Engka moka gejero, pigau iro gagai? Engka. Ya. Sebab engka to disa Nabitta biasa rampe ko to makkatobba juma, "Ittaqillaha haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Bertakwalah kepada Allah di mana saja engkau berada. Yakko ke masigi to mitori Puang Allah Ta'ala itu wajar. Tetapi narekko saliweng masigi to mitori Puang Allah Ta'ala itu luar biasa. Wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha. Tapi narekko engka sewa wettu pigaukki maja, pigaukki dosa, masijaki tobat. Masijaki pigau deceng, tamhuha, nalollo itu. Jae. Atau innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Naiyaro decengnge nalollo i dosae. Ya. Jadi setiap saat kita pigau deceng, setiap saat kita bertakwa, sarekkuammengngi iyaro jata kekurangatta nalolloi Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedaki denre, iyaro mateangnge de nappesabbi. De nakkeda jolo, depa wabbene, depa PNS, engka anakku de. Yang penting dapini, ya. Yakko to madeceng, insya Allah ijagai anakna pole ri Puang Allah Ta'ala. Yang penting anaknya itu mengikuti ajaran yang, apa namanya, dilaksanakan orang tuanya di dalam kebaikan. Dan coba gere baca ayat itu apa? Surah Al-Kahfi. Banyak, ada beberapa riwayat di situ. Di antaranya, Nabi Khidir ketika memberikan pelajaran kepada Nabi Musa, di antaranya adalah engka bola napakanjaki Nabi Khidir. Makkedai Nabi Musa, padahal yattengngi ro Nabi Musa, makkeda, "Ko meloko maccio, akkita bawanno marengkalinga, aja makkamparang." Bekka tellu makkamparang Nabi Musa karena apa yang dilakukan Nabi Khidir bertentangan dengan akal. Iro Nabi Khidir, di dalam tafsirnya itu, napakanjaki ro seddie bola, mele maruttung, tapi napakanjaki, diberikan kekuatan oleh Allah. Napakanjaki ro, makkeda Nabi Musa, "Seandainya wellawang akko gaji, napakanjaki itu, nasaba iro wettu masyarakat degaga melo malengngi bantu anre. Seandainya iya pampadecengi itu narekko illoki anre." Makkedai Nabi Khidir, "Inilah perbedaan kita." Jadi najelaskan nih, najelaskan nih, ada tiga di situ, ini saja gitu. Karena iya bola ewe punnana anak yatim atau yatim piatu. Amagai mateni ambo'na, tapi ambo'na soale engka barang okkoe perlu dilindungi. Iyapa matu nasarakkangi barang ewe narekko ballega i anakna. Nah, itu membuktikan makkeda tapakanjaki idi pribadi. Makkotoro wija-wijae, tarielo doangngi, ko depa nasale, insyaallah. Makkeda gurutta, okko pura moi tu mangaji anana'e, pura moi tu pagguru aga senna Quran, nalesse, ai, suatu saat tattumpu aja pasti lisui. Ya. Kedai, apa le anakna Nabi Nuh, makkue-makkue, dan sebagainya. Makkedaka, jangankan anak kita, atitta sendiri, de nulle kuasai. Okko tanaiki tomatoakki sibawa ibu-ibu, kenre monro atitta makkukkuewe. Ya. Nulle kapang engka nengka atinna, engka di kebolae, melo mannasu. Ya, biasa to to massempajang, engka atie saliweng. We, atie jokka. Padahal engka ke laleng Masjid Ansar e. Ya, tomi kapang makkuaro. Ya, kong kapale pada-pada mi. Ya. Jadi, jangankan orang lain, Atitta sendiri yang ada di dalam dada kita tidak bisa kita kuasai. Apalagi tau laingnge. Iyanatu sehingga nappagguruang ri gurutta, terutama saya baca itu awalnya dari kitab guru, salah satu kitab karangan gurutta, Abdurrahman Ambo Dalle, dalam kitab Qaulus Shadiq fi Ma'rifatil Khaliq. Ungkapan yang tegas, benar dalam mengenal Allah. Ada doa di situ, sebagaimana doa yang diajarkan Nabi oleh sahabat Muaz, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Wedding toi baca iya sebelum salam. Fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma inni atau Allahumma inna, Allahumma inni, ya. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Eh Puang, arakkangngi. Arakkangngi atikku untuk massikri, maringerrang riko. Sukkuruki pammasemu. Nennia arakkangngi, arakkang appigau deceng. Jadi tellu. Nasaba seandainya, terutama sikir, seandainya ero sikiri e pole ko idi, degaga to takkalupa. Ya biasa iruntu tauwe, jokka sikkiri'na, limanna, mattasabbe, padahal timunna mabbicara ja. Artinya tasbih mi jokka, iyaro paringerrangnge taddengngi. Ya, inaro parellunna yarakkang, eh Puang, arakkangnga maringerrang riko. Sikir. Ya, sering kita sebutkan termasuk sikir membaca Al-Quran, termasuk sikir mengikuti pengajian-pengajian, termasuk sikir salawat, termasuk sikir bertanya. Apa alasannya? Coba kere, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya kami menurunkan az-zikir. Zikir yang dimaksud di sini adalah Al-Quran. Sesungguhnya kamilah yang juga memelihara, menjaganya melalui penghafal-penghafal. Ya. Mengenai majelis ilmu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Akkutanako ri ahli zikir, berarti orang berilmu. Jadi tempat seperti ini adalah tempat zikir. Seandainya, sininna tau-tau lebih, seandainya kita melihat malaikat, ada malaikat yang menemani kita di sini, setiap majelis-majelis ilmu, setiap majelis-majelis zikir. Ya. Makkeda ro ponggawana malaika e, engkani musappae he. Demi narita sebab makhluk halus, makhluk gaib. Engkani musappae pengajian he. Tudanni. Purairo menre mallapor ri Puang Allah Ta'ala, padahal Allah Maha Tahu. Engka ro atammu Puang massikir. Aga magi nakkoro naseng, napurenni pammasemu Puang. Naparennui surugamu Puang. Biasa ganita surga, naseng depa. Ya. Depa nengka nisa. Maka seandainya nita suruga, naseng tentu meningkatkan Puang. Namo sijang, 2 jang, monro to tudang Puang. Ya. Aga nitau, nitau ke neraka Puang. Biasa gini nita neraka, depa Puang. Maka seandainya nita naseng, ai, nasalaini jama-jamanna Puang, teri deceng menne pigau. Artinya bahasa saya ini. Bisa kita ada buku saya, bukunya Arifin Ilham, karangannya Arifin Ilham, mengenai zikir berjamaah, bid'ah atau bukan. Artinya bukan bid'ah. Engka pura runtuk ko medsos, medsos. Pada salam makna Arifin Ilham bicara pengalamannya. Iyaro naseng Arifin Ilham, wettunna melo mate sebelum meninggal, kurang lebih 1 bulan, pura napitto ula berbisa. Jadi kurang lebih 21 hari dia terbaring. Kamatean manenni lokko yawa. Iya mani yase e, lo yase. Ya, oke, iyaro hikmana naseng terima sikri, itanai ko makna. Kada bagaimana keadaanmu, Nak? Naseng engka seakan-akan pannippika, ibawa kasi di onroang, yalengnga baju putih, memimpin zikir. Ini pengakuan ibunya. Dia langsung mendengar dari Arifin Ilham yang pernah kita lihat di televisi. Mate malolo to iye. Aja tosi, engka to tu tau nasai. Aja lalo, sebab mega pengalaman nita nasa. Aja lalo terima sempajang manna. Aja lalo mancaji to madeceng keriani tau kanjae, mesti mate. Alhamdulillah, narekko madeceng moi, namo malolong, mate malolo de marigaga. Nasengngi gurutta Kali Sidenreng makkeda, termasuk tau kanja itu, narekko tau kanja, yallo doangngi ri tau kanja, pasti makanja. Tapi naseng namo malampe umuru'mu tuo, narekko de mulle, de mite pintunna masigi'e, macilaka matokko. Ah, ini juga banyak kejadian. Maega masyarakat naseng, ko to mate matu, engka mupa imam melo doangki, madodong. Ya, madodong ko paddoangenna pole lima ino. Untung narekko tarilobokki masigie, nasaba tarekko belo lisuki masigie, tetta itu ilolonga barakka'na parellu doanna Pak Imam. Allahumma gfir, sambungannya ya, Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat. Ya. Narekko de tolo masigie, de tettama koro golongangnge. Narekko misalnya laoki masigie, bosi rajai, bosi ladde. De tolo masigie, engkai barakka ilolongeng. Sebab engkami sesuatu yang menghalangi kita sehingga tidak ke masjid. Atau malasaki, biasanna terlaoki masigie, tapi malasaki de tolo, tettaki elong appalang, pappada pensiunangnge, ite kere pensiunangnge makkokkoe, apalagi ko ritai, pensiunangnge kabar gembira. Ya, pura toni aro mappagguru, pura toni aro biasa tu na PNS, tapi pensiungngi alengngi penghargaan. Makkotoro idi, narekko magalakki kesempatan ipigau'i decengnge, nakko mateki mati, alekki pala pensiun. Illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Pahala yang tidak putus-putusnya. Apalagi narekko engka to sambungi. Ya, iyanatu sehingga idi to anak-anak, de nawedding madosa mopi narekko bekka lima mi siesso siwenni lo dotta matotta. Setiap saat. Misalnya denre ro puraki pura bang imangnge, apa, Pak bangnge Bilal, Bilal pura bang, massempajang sunnaki, ilo doang ri tomatoatta di situ. Setiap saat. Tudang-tudangki tengerang si, apalagi ko mate memang ni, ilo doangangi. Tapi narekko to mopi, tello doangi supaya diberikan kesehatan, diberikan ketenangan. Ya, kita kembali dulu. Ceddene lesse laddai. Illal ladzina amanu wa amilus solihat. Pigau amala madeceng. Ya mana naro pura rampe? Amala madeceng ipigau. Ya, engka tu amala madeceng menurut tauwe makanja, tetapi de natarimai Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba napigau amala madeceng nasaba tauwe, melo nilai ko tauwe. Tau makkenge ewe, okko tomi lino nalolongeng. Ya, oleh karena itu perlu pakanjaki ni ai. Makanya salah satu asbabul wurud, sebab-sebab massuna addesa iya, innamal a'malu binniyat, nasaba wettunna Nabitta mallekka dapureng lao Madinah, engka tau mallekka dapureng, engka tau hiku hijrah karena iyaro cewekna, mabbicara kasaraki. Iyaro melo napubene hijrai mariolo, jadi maccio toi. Ah, iyaro anak gurue, ponggawana hijrah, sogi, melo lolongengngi waramparang, hijrah toi. Padahal pada-pada Nabitta, sabana, yang lain ikut, padahal okkomi lino iyaro, artinya pura nakawingi ero napojie makkunrai makkotomiro. Kecuali taubat ya, tapi tidak, hadis ini tidak dijelaskan itu. Engka to tau amala tu makanja metto niatna. Karena Allah, adapun dinilai manusia atau tidak, adapun hasil di dunia ini tidak ada masalah. Yang jelas saya ikhlas berbuat. Makanya anre gurutta tu makkedai pappada tu ko tamaki WC we. De tu nangka tomanenna makkeda, "We, manre apa ka daging wennie, sapi wanre wennie, manengka taddenna, manengka massu." Ya, makkotoro yaseng ikhlas. Rahasiana Puang Allah Ta'ala siba. Iyanatu sehingga puasae, ya, termasuk ibadah ikhlas. Nah, sekarang ini ada hadis itu sering kita dengarkan penceramah, maudhu, palsu. Nigi-nigi mappuasa sesso, makkedaka, kalaupun hadis itu palsu secara umum, bulan Rajab adalah bulan yang penuh berkah, diistimewakan Allah. Bahkan Allah bisa melebihi daripada itu pahala yang diberikan Allah. Narekko ikhlas mokki mappuasa, mappuasai bulan Rajab, lebih-lebih Senin Kamis, ayyamul bid, 13, 14, 15, ya, termasuk ki tau lolong appalang. Aja na taero makkada sitaung 2 taung ya ada lebih daripada itu, insya Allah. Ya, nasaba nappangewai mopi ro makkada hadis-hadis ini. Dan memang banyak menurut mantan apa, Imam Masjid Istiqlal, ahli hadis mengatakan, narekko engka haddesa mega ladde appalanna tapi cedde mi, bisa saja itu palsu. Tetapi secara umum, makkada bulan Rajab adalah bulan yang penuh berkah. Barang siapa yang melakukan kebaikan akan dilipatgandakan pahalanya, hanya Allah yang tahu. Begitu pula kalau ja ipigau, tentu akibat jana. Ya. Jadi, pigauki. Ya, yalekki kesempatan tu ri lino ye, sarekko ayyukum ahsanu amala. Niga di antara kamu paling baik amalnya, paling ikhlas niatnya. Nah, iye issengnge di tanae wedding dinilai. Okkopi matu melo mate, iyatu sehingga makkada kaddenre, engka makkada palisu ka Puang, nasaba wettunna tuo ri lino, tania pale Puang Allah Taala nakattai, engkami nakattai. Lain. Ya, kemudian selanjutnya kita, illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq. Sipasang-pasang ri tongengnge. Ya, jadi ko engka masalah, akkaparaki tentu dengan jalan yang baik, yang bijaksana. De to sipakasiri. Ya, paui tongengnge. Al haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Ero kebenarangnge tongengnge pole ri Puang Allah Taala. Aja lalo menjadi to ragu. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Ya, telah akan datang, telah datang kebenaran dan akan hilang kebatilan. Innal batila kana, karena sesungguhnya kebatilan akan hilang. Wedding jaji makkokkoe wedepa, tapi suatu saat ada waktunya, semua ada masanya. Ya. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Nennia sipasang-pasangki ri asabbarakengnge. Ya, apalagi makkukue Bapak Ibu, tomatoa malebbi, ko degaga kesabaran, kai minajaki. Pak, luar biasa tantangan kita. Jadi kesabaran yang dimaksud adalah kesabaran mentaati perintah Allah. Sabbarapi tu nawedding loki masigi e. Sabbarapi tu nasaba nappa weddikki massumbang, sabbarapi tu nappa wedding wekkada madeceng. Ya, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Bergaullah dengan sesama manusia dengan akhlak yang baik. Ya, berusahaki aja na dihukum tauwe. Bid'ah aja itu. Ya, Nabitta de nengka na bid'ah makkoro. Walaupun dia pernah mengucapkan. Contoh, biasa mana yang kaling ya apala Bilal. Iro Bilal yang kalinga seppa sandala'na ko Nabitta, okko mopi lino. Masa makkutana, berarti de'pa nengka ipaggurang makkeda Nabitta, amala aga mupigau Bilal dalam Islam, wengkalinga sandala'mu, seppa-seppa sandala'ku suruga, de'pa mate. De'gaga surona Puang Allah Ta'ala bahasa saya. Sangadinna pura paggurang dada kede, engka keistimewaanmu. Da iyanaro kapang surona Puang Allah Ta'ala, setiap saya sudah wudu, salat. Nah, makkeda itu gurutta, salat sunnah wudu. Ya, gurutta malengngi aseng. Supaya beda dengan yang lain. Itero, de nakkeda seandainya ro makkeda Nabitta, bid'ah ko Bilal. De to? Ya, makkotoro siddi sahabat. De nengka paggurang Nabitta, makkeda, "Allahu Akbar." Naladde ro, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira." Naladde tero makkeda, "Rabbana walakal hamd, hamdan kasiran thayyiban." Pura massempajang ero, tanai makkeda, "Magasi, nigasi makkoro, mabbicara makkoro, nigasi puada ero, aga ero?" Kede sahabat edu iya. Ero siddi makkeda Nabitta, "Saya lihat pintu-pintu langit terbuka dengan ucapan itu. Allahu Akbar kabira." Maka setelah sahabat mendengarkan itu, de'na teriana ro nabaca, ya. De'na nabaca, nulle, ya apa ya, biasa to utambai, ubaca maneng, "Inni wajjahtu wajhiya lillazi." Ya, baca tero. Yang ketua sahabat ini ro baca, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Baca ni Al-Fatihah. Dan asang pintu-pintu langit terbuka dengan itu. Ya itu si ro, "Rabbana walakal hamd," keda kurang lebih 10 malaikat atau kurang lebih 30 malaikat mencatat amalnya itu. Seandainya Nabitta pada-pada ji, "Ai, bid'ah itu, de'pa nengka paggurukko, mana ke iko melo." Nabitta tidak, walaupun pernah dia mengatakan, "Kullu bid'atin dalalah," tetapi praktiknya tidak pernah seperti itu. Kemudian, watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Sabar dalam mentaati Allah. Ya, mappuasaki sabbarappi. Ya, narekko de tasabbara mappuasaki, nakurangi appalatta. Nakko engka tau mappuasa tapi de nasabbara sehingga iro timunna tari nabicara jai tauwe, bahkan de natoba. Wettunnaro, makanya itu ada kafaratul majlis, doa kafaratul majlis. Taddeng appalangnge. Sasa puasana tapi taddeng appalangnge. Jadi perluki sabar. Ya, makkotoro narekko masalah sumbangan, biasa tu makkeda aja na massumbang, mega mota massumbang. Jadi, depa na mega orang peramu, harus kesabaran, menantang semua itu. Kemudian yang terakhir adalah sabar menghadapi ujian. Jadi mana tu sininna tomatoa lebbi, kita semua tidak terlepas dari ujian. Baik ujian berupa materi, baik masalah kesehatan. Ya, engka tau biasa, aduh, malolo yanu nakenna kue, sekalinya alena nakenna to. Ya, jadi ada juga orang. Tapi oleh karena itu, sabbaraki, sabbaraki menghadapi itu. Sabar, bagaimana sabar? Misalnya kalau masalah penyakit, berdoa dan berobat dengan baik dan bersabar menerima. Karena orang-orang yang sakit, sabar luar biasa pahalanya. Jangankan orang sakit, orang yang menjenguk orang sakit seakan-akan berjalan di taman surga kalau niat dengan baik. Nah, sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat sidang jamaah subuh yang saya hormati, ya, karena kita simpulkan pertemuan singkat ini, yang pertama, makkeda perlu kebiasaan aleta. Kebetulan ini bertepatan tahun baru 2025 dengan bulan yang, salah satu bulan yang mulia, itu bulan Rajab. Jadi tamai mangaribinna bulan Rajab, tamai tengnga benninna bulan miladiah, apa? Bulan Januari. Nah, oleh karena itu, ikapesa-kapesa aleta sampai di mana kita berbuat baik. Maga umurutta, maga jae. Narekko kita tingkatkan kebaikan, kita kurangi kejelekan. Ya, kemudian yang kedua, di mana pun kita berada, di mana pun kita berada, baik di dalam masjid maupun di luar masjid. Yang ketiga adalah kita senantiasa beriman kepada Allah, senantiasa beramal soleh, termasuk senantiasa memperhatikan kebenaran walaupun tidak 100%, begitu pula kesabaran. Sehingga nanti kalau tiba waktunya kita dipanggil oleh Allah, tidak ada masalah kematian, yang penting nalengi Puang Allah Ta'ala keistimewaan bisa husnul khatimah. Inilah yang sempat kita sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya dan saya mohon maaf ketika ada kekurangan dalam masalah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.